Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bil i'tisami bihablillah wal ibti'adi an manhiyatillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajhah. Wa la ta'du 'ainaka 'anhum turidu zinatal hayatid dunya. Wa la tuti' man aghfalna qalbahu 'an dzikrina wattaba'a hawah wa kana amruhu furuta. Sadaqallahul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Setelah sama-sama tanyoe pujoe Allah dan meuseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat sekalian, berikutnya takzim, takrim, kemuliaan lôn tuan dan tanyoe bersama kepada Walid beserta keluarga, pimpinan lembaga pendidikan yang mulia nyoe, takrim, takzim, kehormatan dan kemuliaan tanyoe bersama kepada Bapak Wakil Bupati, Bapak Fauzi Yusuf yang turut serta bersama tanyoe, juga kepada seluruh gurée-gurée banbandum yang ka lheueh geuhormati lé pembicara sebelum jih, kepada seluruh dewan guru, istimewa kepada seluruh pelajar-pelajar sekalian, putra dan putri banbandum. Alhamdulillah, dengan takdir Allah, lôn uroe nyoe berhadapan dengan para pencinta ilmu yang diwarisi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama, tanyoe bandum-bandum nyoe bersyukur karena Allah neutakdirkan menjadi penuntut ilmu di lembaga yang geukelola lé para ulama. Tanpa taufik dan hidayah, tanyoe hana akan roh tamita ilmu yang berkaitan dengan agama. "May yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fiddin." Ha, soe nyang neukehendaki lé Allah kebaikan, neubri faham terhadap agama. Penyebab tanyoe untuk memahami adalah berada di lembaga pendidikan agama. Keberuntungan nyoe kadang-kadang disebabkan oleh kebijakan orang tua. Meunyoe ureuëng tua, ureuëng chik geutanyoe geuarahkan tanyoe u dayah, berarti nyan ureuëng chik nyang cerdas melihat masa depan aneuëk. Karena lôn sendiri lheueh lôn rasakan masa aneuëk miet jameun. Nah, masa aneuëk miet meunyoe lahé lam dayah. Lheueh nyan nek pimpinan dayah. Nyoe woe bak nek, bak dayah cit. Ha, karena abu dari Abon Samalanga. Óh lheueh nyan jak bak apa, bak dayah cit, ya bak abua, ai Samalanga. Jadi dari manyak kon dayah, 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 dayah. Tapi di samping nyan, pastilah lôn na lôn jak sikula. Paih sikula geuniréng dayah lom. Ha. Phon-phon hana gak jok, udah lôn jak keudroe lôn. Ha, karena na abang kakak geujak sikula, hawa jak sikula. Kadang mubajée tan jak aju rumoh sikula. Dudoe payah geupeucepat gak jok sikula. Bék tajak keudroe teuh. Dalam perjalanan waktu, timbullah dua pemikiran. Berpikir untuk masa depan yang lebih baik. Kheun gurée-gurée lôn bak sikula, nyoe watée ka tamat SMP. Payah ka sambong sikula, meuhan nyan. Nyan singoh payah ka cu breueh pitra. Hana masa depan. Man tanyoe aneuk miet, nyan piôh. Meunyoe teuteuek nyoe takot hana masa depan. Sementara ulôn cit yue jak u dayah. Hai u dayah pih beutôi, mita ileumèe, mita ileumèe agama. Tapi até ingat keu masa depan, nyan piôh. Sehingga kalut lam pikeran, nyoe teuh nyang beutôi. Cuman karena na geunaseuhat-naseuhat, na tanyoe tabeuet-beuet, rida orang tua adalah segala-galanya. Kebahagiaan seorang anak ada pada tempat di mana orang tua di situ menyenanginya. Pat nyang rida ureuëng chik, hinanlah kebahagiaan tanyoe aneuk. Pat nyang seunang ureuëng chik, hinanlah kebahagiaan dan kesuksesan tanyoe. Karena na ata nyan, dudoe cok keusimpulan, pat nyang seunang ureuëng chik. Jak beuet lah u dayah. Teutapi mantong seumiké, nyoe kiban masa depan. Yo, nyoe lheueh tabeuet peue tapajoh nyoe. Pat tamita raseuki, gaji tan. Syok teuh mantong, geutanyoe pih hai ileumèe paneuk, hana ileumèe. Alah ka keuh beuet ju. Nyoe inoe seunang ureuëng chik. Inoe rida Allah. Pat, karena rida Allah meugantung bak rida ureuëng chik. Ka keuh jak beuet-beuet lah, idéh di Mudi Mesra. Na rasa ciut lam peurasaan. Ngon-ngon lôn kadang pindah kota tamong sikula. Bangga lah. Itanyoe ikah pat kawoe i Meuseujid Raya, hana tajeuem peugah pih. Pui Meuseujid Raya Banda Aceh kon i Samalanga. Nyan watée nyan na Sarawak, ilikot na bak jeulatang inan. Nyang keuhinan magun lam keulungkiek bak jeulatang nyan. Phon ilée mulai hinan phon tagun bu keudroe. Tagun bu, ya, tagun keut. Boh alat lhée po ka taboh. Ha, nyoe masak kuah teucra. Uroe nyoe tatagun meunoe nyoe, singoh tatagun laén lom nyoe. Hana tadoe. Jadi, dudoe jalani, jalani, beuet, beuet, beuet. Sampai dudoe tatuoh baca keudroe teuh bahasa-bahasa para ulama. Taanalisa keudroe, dudoe barô tateumé sesuatu. Arti jih, watée nyan keuh air mata menangis, menyesali seandai jih lôn hana lôn lanjutkan, lôn telusuri iéleumé nyoe. Watée nyan nekat lam até, ndak takut lagi dengan miskin di masa depan. Oh, nyoe singoh hana muphom pajoh, siap hana muphom pajoh. Pakon, tanyoe ka tateumé bahwa masa depan bukan masa depan yang diterjemahkan oleh sebuah kejahilan. Tapi masa depan nyoe, nyoe mantong seumiké nyoe lé awak-awak droen mantong seumiké masa depan. Maka uroe nyoe, nyoe phon ilée lôn neuk bahas teuntang masa depan. Saya ingin berbicara masa depan lebih baik. Nyoe tanyoe uroe nyoe, nyoe nyang ka gadis, nyang ka mulai remaja, atau menjelang ka berpikir masa depan lebih baik. Seubeuna jih, masa nyang terbaik nyoe keuh masa uroe nyoe, masa remaja. Tuboh mantong sehat, ureuëng peubiaya mantong na, ureuëng mita raseuki keu geutanyoe mantong na, Udeb enjoy-enjoy. Nyoe masa depan nyang paleng gét nyoe keu uroe nyoe. Meunyoe untuk donya. Ha. Jadi pasti na lam ulée teumike, pane na masa depan gét lah, watée lheueh tameukeuluwarga lah, punya pasangan lah nyang meukhayal. Ya kan? Nyoe singoh lheueh tameukawen lah, kôb bahagia. Nyang meubayang lé pui. Nyan salah droe. Tapike keu nyoe meunan. Nyan masa depan ukeue memang na sisi nikmat jih. Tetapi sisi pahit jih jauh lebih besar. Mangat ubé boh lupieng, sakét ubé peudeh teurijeueng. Nyan hayalan, dak ada tu. Pike lheueh meukawen, pane watée ka lheueh teumeukawen ka wajéb nafakah. Ka kan? Meunyoe salah-salah pasangan, meunyoe salah tapiléh peurumoh keunong seurapat 24 jeuem. Pajan bangat. Roh gohlom keu nyoe, kaulah segala-galanya, kan? Ha. Óh lheueh nyan lom, ureueng inong bak pike teuh pasangan ukeue nyoe bahagia. Kana soe geumeuhei-meuhei abang lah. Dudoe ka keucewa, meunyeusal. Ata nyang meuhayal barokon ka tan lé, hana lé. Ya. Nyoe roh gohlom keu nyoe, nyoe phon-phon sama-sama jaga penampilan, jaga sikap, perilaku, kan? Ha, meunyoe sakét geunteut nyan, toh ék keu toilet, geunteut-geunteut toilet ya toh. Nyoe phon. Ha, jaga. Tutôp beugét, kan? Lheueh nyan boh pane na dudoe lah. Nyan dudoe hana sapeue pih, bajée-bajée brok ju isok ikeue ateueh, seumeunai. Hana peurunoe kan? Roh nyang ka 3 minggu hana irah isok. Ka kreueh beuna hai jih. Meunyoe reuloh seudeukah meunitik jih takatong ngon roh. Teugok seudeukah. Ayo lôn peugah mangat bék nah. Mangat bék ukeue gata dara-dara. Nyoe pane dudoe ka beda ju. Meunyoe phon ka nyoe kan? Ha, meunyoe phon. Jaga droe, bacut, meuabée, sampoe. Ukeue boh pane teuma lam blang hana tateungoh-teungoh. Meunyoe bit hana tatreun lam blang deuk teuh. Pokok jih le masalah. Jadi, hayalan masa depan nyan untuk indah, nyan salah. Ha. Lheueh nyan pula ilom. Tanyoe bék tapike watée ka tuha teuh maken mangat taudeb, hana. Nyan watée ka tuha teuh, nikmat jih ka berkurang. Peurtama, teungeut teuh ka kureueng gét. Makanan ka mulai hana ka gadôh nikmat. Han saban watée dayah jameun. I dayah, butok abéh tapajoh. Mangat babah teuh. Oh, ka jeuet tanyoe le that péng. Adak le péng, macam makanan jeuet tabloe, teutapi ka trok bak saát ipeugah dokto han jeuet pajoh. Han jeuet pajoh. Péng na memang hasil perjuangan cukup le, tapi ka han jeuet pajoh. Salah tapajoh biôk ka meuteuk-teuk lam urat teuh, ka keunong asam urat, ka kolesterol keuh. Han jeuet pajoh lé. Nyoe keuh lagée-lagée nyoe bak keu depan lam keuhidupan. Maka geupeugah, neupeugah lé Allah lam Al-Qur'an, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi." Siapa yang Kami panjangkan umur, Kami putar balik khalqahnya. Dimulai dari lemah, kemudian akan lemah kembali. Semakin menurun. Rot teuga meunurun, rot sehat meunurun, rot tari meunurun. Hana pat tapeutheun. Takab igoe tapeutheun kan, teutap tuha teuh. Tadong bak ceureumen tapi tasetel droe bèk tuha-tuha, tuha cit. Nyai kamoe ka tuha-tuha, kan saja keudroe tuha-tuha keudroe. Tari meunan cit, hana pat tapeutheun tari. Ganteng geuh nyan cit. Nyoe teungoh muda peue han ganteng teuma. Watèe ka tuha, oh, pané teuma. Jadi, berpikir masa depan yang lebih baik di masa tua, itu ndak ada itu. Maka yang beutôi, masa depan yang terbaik adalah di saat husnul khatimah. Itu awal masa depan. Kuburan menjadi kebun syurga. Bukan lubang neraka. Atra nyoe han mungkin tadapati keucuali taikuti peue nyang geupeurunoe lé Rasulullah. Maka Rasulullah hadir mengajarkan kita untuk mendapatkan kesuksesan dan kebahagiaan abadi. Memilih pendidikan Islam lewat lembaga yang dikelola oleh para ulama, di situlah masa depan yang terbaik. Tapi syarat serius. Manusia yang mencari masa depan akhirat, dunia pasti dapat. Lôn jameun ka siap deuk, ipeue-peue nyan deuk keuh hana gaji, bah beudeuk keudeh, bah maté deuk, pokok jih beuet seumeubeuet. Ya, cok keusimpulan. Hana muphom pajoh, ka keuh maté nyan. Até peue hana yo, até peususah hana susah, nyan keuh hinan teunang. Tanyoe meunyoe até peue yo, até peususah susah, nyan hana teunang udeb. Maka baru terbayang betapa miskinnya ekonomi Abu Hurairah. Sudah pagi tidak punya makanan untuk pagi. Jangankan keu bu cot uroe, bu beungoh, bu cot uroe, bu beungoh hana pat. Ka beungoh, bu beungoh hana pat. Tapi kenapa nama Abu Hurairah sampai sekarang terukir dalam hati orang beriman? Rupanya, kemiskinan harta tidak menghalang untuk mencapai kesuksesan abadi kalau punya modal iman di dalam dada. Maka ureuëng Islam, apapun status sosialnya, tetap menjadi manusia sukses dan bahagia. Tapi syarat, peue nyang na lam kitab, lam tabeuet nyan, serius dan yakin. Beutôi-beutôi tekun dan serius. Ci kalon uroe nyoe. Na ureuëng peugah nyoe geukeubah iéleumé agama, geumita iéleumé donya. Untuk masa depan lebih baik. Nyoe meunan? Padé na. Ci kalon uroe nyoe. Nyang ka lewat hana pat keureuja, nyang teungoh likot teungoh keuneuk lewat lom. Ya kan? Ya kan? Ujong jih nasib-nasiban cit. Jadi, maksud jih kon hanjeuet ata nyan, bék teutipu dayong. Bék teupeungaruh ata nyan. Hana kalon keudroe. Hei, teuta calon-calon droe, calon PNS han jeuet-jeuet. Hai tem jeuet-jeuet, jeuet lé saboh lagée aneuk badeuk. Lagée céh aneuk badeuk. Ya kan? Cuma teupeungaruh tanyoe kareuna donya, teupeungaruh persis lagée teupeungaruh ureuëng bloe buntut, geuroh meukalon ureuëng keunong. Ureuëng ka hana keunong hana deuh takalon. Nyang takalon na sidroe keunong meuron-ron jak bloe buntut laén. Nyang ka habéh subang-subang peurumoh geupeubloe-geubloe buntut nyan hana deuh. Donya cit lagée nyan jiteupeungaroh teuh. Meunyoe untuk jak beuet u dayah, nyan nyang jih tamita ureuëng-ureuëng gagal keu cuntoh. Ka kalon awak dayah ka hana meuho-saho. Padahai tateupeuriksa watée dayah na ni sagai idéh dayah jih. Lheueh daftar ya woe ju keudroe, jak kita lheueh lom keudroe, beuet beu-o, dupo beu-o. Ka meudaleh. Ci beuet beuserius. Ci amalkan pih lagée nyang kana nyan. Beubeutôi-beutôi, hana deungon. Ilong nyameung kan siap gasien, tapi hana gasien that. Hai gla-gla pajoh, hana payah pajoh gla-gla. Makanya nyang bék teumakot sehingga tanyoe jauh dari mencari perjalanan hidup sesuai dengan kehendak iman. Karena tanyoe beutateupeue, ilmé lam Islam nyang paling penting ilée phon ilmé nyang menyangkut dengan iman, yaitu tauhid. Sekedar fardhu ain. Han glah tauhid ukuran fardhu ain, khulud finnar, hana geukira iman di akhirat. Tanyoe tabeuet ka geupeugah, hana glah ilmé tauhid fardhu ain, nyan hana geukira ureuëng meuiman di akhirat. Apa artinya kesuksesan dunia? Seakan-akan sagai, ta-eu watée ureuëng sang watée geuéh lam istana bahagia, hana teuntée. Boleh kama geuh nyan, teumpat éh nyang cukôp meuhai, tapi Allah mampu han geupeuteungeut. Hai teuteungeut. Asé na tapi teubiet reuôh. Hai susah. Ha, lheueh peugét istana, dudoe hinan konflik antara suami isteri. Tapi meunyoe ureuëng beriman hana peue-peue nyan, hana masalah. Udeb jeuet lam gubuk tapi bahagia, tetap ketawa-ketawa. Sadoe udeb lam istana tapi panas. Hanya jameun-jameun je kan, jameun. Ilôn jameun ingat, lôn jameun moto sedan niet ureuëng jameun. Soe-soe na moto, moto halôh. Teuta-eu ureuëng na ngon suami isteri, moto lipah bahagia ureuëng. Watée taputoe ka teungoh meudawa dalam. Teungoh meudawa dalam. Panas ini, bah, panas. Bawa pulang ke orang tua saya, panas ini, bah. Hai, boh panas, rupa jih kheun cit. Jadi gadôh nikmat inan, tapi na ureuëng gasien, nyoe idéh gampông lôn ramé, nyan treun u kota lom. Jak treun bak uroe gantoe, uroe ramé-ramé. Nyan ta-eu geuwéng tangieng, aneuk geuh lam tingkue saboh, ureuëng inong likot peuduek tangieng ateueh bara saboh. Ha, geuwéng tangieng talom cok-cok reuôh. Pih teukhém-khém keudroe geuh. Ha. Deuh nyoe ta-eu hi hana bahagia kan. Hai meubeudak dan geuboh. Hai peue taboh beudak teuma tawé tangieng. Lé taboh beudak tawé tangieng, teubiet reuôh kan bak keueng teumpat mandum. Jeuet pasoe lam plôk lom dudoe. Hi meureuôh, tetapi dikém-kém. Nyan duek bak geureubak cindoi, ngon saboh glah cindoi, abéh bahagia. Ha. Karena kebahagiaan nyoe na lam até. Maka peugah teuk, hinan tateupeue dudoe meunyoe bit tapareksa, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Nyan hayalan bayangan. Nyan taseumike-seumike le kon dum. Nyang beutôi peue ata peugah lam ileumèe. Peue peugah ileumèe? Dunia ini adalah masanya beramal. Akhirat hari pembalasan. Beramal itulah masa perjuangan, bekerja dan berjuang. Dunia dari titik awal sampai akhir adalah perjuangan. Siap berjuang menghadapi dunia dengan segala suka dan duka, itulah kebahagiaan. Dunia nyoe lapangan kerja, kon untuk menikmati jih. Kerja. Meunyoe beutôi-beutôi pencari kerja, kalau sudah dapat lapangan kerja, cukup bahagia. Masa depan kiban? Masa depan dimulai oleh kematian. Nyan orang beriman. Maka tanyoe beuet nyoe, bèk yo, bèk teumakot, bèk susah. Uroe nyoe le ureueng menderita susah karena yo geuh beuhai peusaban droe ngon gob. Ya kan? Ya. Tanyoe na ngon teungoh tabeuet. Ka ijak u Malaysia jih. Ikubah beuet, ibeuet glah dua, ibeurangkat ju. Beuet jak beuet phon tiga. Dudoe ka ibeurangkat u Malaysia. Dia mantong tinggai dayah. Keubeutulan na nyang kaya lah kawan. Ban ta eu jih ka kaya, ka meuri tila. Ku tila dia meudiro kujak lagèe jih saban di. Ha. Hawa lagèe jih. Pakon hawa? Dia ingin saban lagèe jih. Nyan hana istiqamah nyan. Dan mantong salah persepsi. Kaya ilmu dan amal, itulah kekayaan yang abadi. Nyan tanda tanyoe hana siap. Boh nyoe tanyoe beuet soe gèt kaya ngon gasien. Soe gèt? Ci jaweueb ya, ci jaweueb. Miskin yang baik jauh lebih baik dari kaya yang baik. Kaya yang baik memang baik. Miskin yang baik memang baik. Tapi miskin yang baik lebih baik daripada kaya yang baik untuk akhirat. Singoh peugah uroe akhirat, ureueng kaya nyang saleh tamong lam syeuruga. Ureueng gasien nyang saleh tamong lam syeuruga. Tapi ureueng gasien tamong syeuruga sikah uroe beungoh. Nyang kaya-kaya sikah uroe seupôt. Siuroe idéh 1000 thon. Siuroe idéh kan 1000 thon. Berarti nyoe sikah uroe beungoh keu 500 thon awai. Ya kan? Ureueng gasien ka tamong lam syeuruga 500 thon. 500 thon. Lheueh nyan barô tamong ureueng kaya likot. Teulat bacut. Nyoe kan peugah han jeuet kaya. Cuman meunyoe ka kaya kiban tapeugöt teuma. Keu kiban tapeugöt kan? Ha, karena kadang nyan aslah. Kadang untuk meunyoe geubi gasien, hai tatheun reuloh teuh, ka geubi kaya. Ha. Tetapi jangan takut miskin. Asy-syaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Syaitan selalu membayang-bayangkan kemiskinan, kemudian menggiring kita kepada kejahatan. Ureueng han sukses bak ileumèe, bak yo keu gasien. Ureueng han sukses bak taat, bak yo keu gasien. Ujong buet lam ulèe geumpeuen saja. Han terpikir untuk beramal. Syok nyoe. Lagi hana yakin. Cuma nyoe lôn peugah lôn peungalaman droe ju mantong. Dudoe tareupok peue nyang geupeugah lam kitab lé ulama, nyang mandum dasar dari Al-Quran, dari Rasulullah, itu benar. Phon jameun na, nyoe peugah, beuet-beuet bab tawakal. Tawakal keu Allah, rida qada qadar. Beuet-beuet bab tawakal. Dudoe, di saat timoh keusadaran dan keinsafan, "Ya Allah, nyang peunteng lôn neupeuistiqamah dalam ileumèe nyoe, ya Allah. Dan beu lôn amalkan lam ileumèe nyoe, ya Allah. Lôn siap peue nyang Droen teukeudi, neuteukeudi lôn gasien susah hana makanan, neubi mantong keusabaran keu lôn, ya Allah. Beu lôn saba, siap lôn, ya Allah." Lheueh nyan keuh teurasa langsong. Keubutuhan ubé peureulèe na leubeh that. Nyoe uroe nyoe keuneuk jak keudè jak bloe eungkôt, péng tan. Nyoe kiban cara, pernah peureulèe péng 500 rupiah keu bloe eungkôt. Ubé paih meurumpok 500 rupiah, na cara. Ka keuh meurumpok ngon ureueng, ka geuseudeukah, nyang sikian meukaleueng ngon ureueng nyan. Na cara. Allah punya cara tersendiri. Jameun ipeuyö-peuyö lôn hana gèt masa depan, teutapi nyoe lôn kalon rot ipeuyö-peuyö nyan hana bak lôn. Ha. Hana payah ipeuyö jameun nyan untuk mangat meuteumé pajoh bu, payah jak cue jakeuet ngon breueh fitrah payah cue peugah. Hana payah cue rupa jih. Allah punya cara tersendiri, percaya mantong. Tapi syarat pajan ata nyan beubeutôi-beutôi serius ngon ileumèe nyang neuwarisi lé Rasulullah nyoe. Beuserius, beuyakin, bèk syok. Allah neupeulaku tanyoe meunurot keuyakinan lam até. Maka idéh geupeugah teuk, seandai jih na yakin mantong lam até, seandai ureueng meuiman nyoe yakin na keuyakinan lam até, sunggoh jeuet geujak teuk ié, ka meunan lam hadis. Cuma itu han trok yakin di ureueng nyan. Mantong syok teuh cit. Ha, uyueb nyan. Ha, maka peue nyang keu lhèe neupeugah, adik-adik mandum, aneuk-aneuk kamoe mandum. Ha, mungkin uroe nyoe hana teumé jelaskan leubeh luas, leubeh dalam bahwa rhot keunoe u dayah nyoe adalah keubeuruntungan. Karena ileumèe umum nyan ileumèe cit. Ateueh nama hana meudentang ngon agama. Tapi ileumèe fardu kifayah, ileumèe fardu kifayah berdosa tadahulukan jih meunyoe gohlom seuleusai ileumèe fardu ain. Tauhid gohlom glah peureulèe ain. Tasawuf gohlom glah peureulèe ain. Ileumèe nyang meunyangkot ngon ibadah nyang peureulèe ain gohlom glah. Haram meninggalkan fardu ain mendahului ilmu yang lain. Ilmu fardu kifayah. Walaupun fardu kifayah nyan wajib. Ileumèe fardu kifayah memang si fardu kifayah, si fardu. Memang fardu kifayah. Karena jih untuk kemaslahatan umum. Tetapi baru halal dilakukan ilmu fardu kifayah lé ureueng nyang ka seuleusai fardu ain. Kon salah ileumèe jih, tapi salah tahapan jih. Ileumèe umum na gèt, keu keumaslahatan udép beugèt donya nyoe, si gèt. Nyang hana geutham lé syarak, si geuyue, si peureulèe kifayah. Tetapi meunyoe jih han paih tahapan, menjadi salah. Tui seumayang na gèt? Seumayang? Gèt cit. Awai taseumayang dudoe tatui seumayang na gèt? Na gèt? Tajak taseumayang, jih ilèe teuk tatui seumayang itu. Jeuet na hareuem seumayang hana tatui seumayang. Pakon? Karena hana tadahului tui seumayang lé. Kon peugah nyoe hana jeuet keu buet seumayang. Tapi baru jeuet keu buet seumayang setelah selesai tueng seumayang. Meunanlah ileumèe. Nyoe nyang menjadi masalah tanyoe uroe nyoe. Tanyoe nanggroe Aceh syariat Islam. Tetapi konsep pendidikan keu umat Islam yang dicok kebijakan juga lé ureueng Islam, yang ajar juga ureueng Islam, tetapi han sesuai dengan konsep Islam. Untông inoe na hidayah. Muphom kan? Moh? Tanyoe kan anti ilmu-ilmu nyang laén. Hanjeuet anti. Bak takalon nyang ureuëng sikula nyang ka hana jeuet keu buet, ka nyan iéleumé bak nyang gét cit. Meunyoe hana gét karena salah ureuëng sagai. Karena iéleumé umum nyan peulengkap jih. Iéleumé agama nyang fardhu ain pokok. Ibarat jih nyoe iéleumé agama nyoe luweue, iéleumé umum nyan bajée. Na gét ureuëng na luweue hana bajée? Na bajée hana luweue. Soe paih ureuëng na bajée hana luweue ngon na luweue hana bajée? Soe paih? Beutôi tanyoe na ija, seb keu luweue. Meunyoe tacok bajée, han seb keu luweue, meunyoe tacok keu luweue, han seb keu bajée. Nyan tacok keu peue lé? Keu luweue. Na arti na gét bajée ubak ureuëng hana sôk luweue? Lagak? Pakai jas lom, dumpeue lom. Lagak deh, kupiah, kacamata, pih luweue tan. Kira-kira bereh? Iba kôb hayeue, kalau kôb ganteng ureuëng. Iban ganteng. Pakai bajée jas, kacamata, luweue na geupakai, luweue hana, pi ganteng ureuëng. Na ganteng. Leubeh gét beuna luweue hana bajée, hana peue-peue. Leubeh sempurna lom lheueh na luweue na bajée. Nyang ka hebat. Maka tanyoe ureuëng pesantren bék eksklusif cit. Asai kon iéleumé pesantren kon mandum. Nyoe kan? Karena tanyoe tateupeue ureuëng Islam harus sehat. Meunyoe ureuëng Islam sakét, nyan payah beuna ureuëng Islam nyang mampu peuubat. Meunyoe hana mampu, wajéb jak meurunoe sesuai deungon keubutuhan, na jumlah butuh, na keumampuan butuh, nyan wajéb beuna ureuëng lam Islam. Meuseu han seb, mandum meudosa. Muphom kan? Ureuëng Islam butuh ekonomi nyang bagus, keumaslahatan. Maka beuleu ureuëng Islam ahli ekonomi, tapi nyang halal. Meunyoe mandum ngeut han muphom, mandum meudosa. Ya kan? Jadi nyang peureulée kifayah. Nyang bék dia meunoe. Ha, nyang bék dia pike meunoe. Asai hana saban geutanyoe kon mandum. Ya, nyang ka salah. Tuhan, nyang hana saban geutanyoe kon mandum. Ye ureuëng jak u blang, asai kon ureuëng jak u blang, mandum kon. Sabab hana saban ngon gobnyan. Nyan salah. Butuh. Butuh ureuëng meukat, butuh ureuëng meubloe. Barô na ureuëng meukat, beuna ureuëng meubloe. Barô na ureuëng meubloe, beuna ureuëng meukat. Dua beda-beda, tetapi saling melengkapi. Maka nyoe keuh uroe nyoe, nyoe nyang peureulée. Ha, maka peugah teuk, "Allimu auladakum li zamanihim la li zamanikum." Ajari anakmu untuk zaman mereka, bukan untuk zamanmu. Arti jih keupeue? Iéleumé nyoe nyang mampu menghadapi tantangan. Ha. Nyoe uroe nyoe tanyoe, kana iéleumé agama, berdakwah. Nyoe uroe nyoe zaman digital, zaman dunia maya. Nyai tanyoe payah adaptasi. Meuhan talot deungon gob. Tanyoe peugah masa Nabi geujak u Arab, geujak u haji ngon unta. Tanyoe tamita unta, lam teuh hanjeuet talingkeue laôt. Hah? Ha. Oman nyang peusawat takafé peugét, hana peue-peue bah keudeh peugét kafé, tacok tanyoe tapakai untuk tajak u haji. Peue masalah? Jadi, payah kalon, kalon situasi. Nyoe ka beurubah. Tanyoe cepat harus rubah diri. Bukan merubah nilai nyang ka geuwarisi lé Rasulullah. Nyoe ta-eu uroe nyoe ureuëng magun ka ngon kompor gai. Nyan bék lé tameukat dah kompor tanyoe. Hai ureuëng hana lé magun ngon kompor biasa. Itu nyang mantong tameukat dah kompor. Ha. Hana soe bloe. Meukiban taneuk peugah teuma payah robah meukat, payah meukat tabung gas uroe nyoe. Pakon? Harus beradaptasi. Maka inan geupeugah, "Allimu auladakum li zamanihim, la li zamanikum." Ha, maka nyoe nyang peureulée uroe nyoe. Nyang penting, nyang peureulée taneuk peugah, tanyoe nyoe ka jeuet keu santri, bersyukur, merasa beruntung. Lôn hana tuoh peugah panjang lebar, hana watée uroe nyoe. Lôn sendiri lahir dalam dunia dayah. Seandai jih lôn hana rôh lôn jak mita ileumé dayah, hana serius deungon ileumé nyang neuwarisi lé para ulama, sungguh sangat menyesal. Watée nyan dikheun lam até lôn, wajar ngon lôn han teutarik ijak u dayah. Lôn sendiri nyang lahé lam dayah, tapi han lôn tuoh deb na nikmat dan penting ileumé agama nyoe. Ka lôn beuet bajuri rumoh, mi lôn gurée lôn. Nyang tukang peubeuet kitab phon nyan, that mantong teukrib lôn, umi droe lôn. Ha, ka lôn beuet bajuri, tapi hana muphom. Hana muphom dek na penting ada. Hai tem teuklik meunyoe hana rôh nyang mita ileumé. Tetapi setelah beutôi-beutôi tacari, tatelusuri, tarenungi, baru meunangis. Cukup menyesal meunyoe lôn jameun han lôn ikuti perintah orang tua. Seandai jih lôn berpikir, lôn tafsirkan masa depan yang lebih baik, saban lagée peurunoe lé ureuëng jahé jih terhadap lôn, menyesal. Untông lôn deungoe ureuëng chik phon. Untông na pikiran, pertama mencari rida orang tua. Ha, kemudian mencari ilmu. Menyesal meunyoe hana. Semakin tatelusuri, semakin tadalami, semakin nikmat, semakin bahagia. Cuman tanyoe uroe nyoe kadang-kadang lheueh tabeuet, merasa hana tertarik keu beuet, mungkin watée tabeuet hana serius. Hana serius taamalkan. Ha, serius amalkan. Ha, meunyoe beutôi-beutôi serius taamalkan peue nyang lagée geupeubeuet lam tasawuf, peue nyang lagée geupeubeuet lam kitab, meunyoe beutôi-beutôi serius, lihat, pasti apa yang terjadi, pasti ada sesuatu yang hana tadapati sebelum jih. Maka hinoe barô tatuoh, walaupun bacut geupeureumpok, "Man amila bima alima, warasahullahu ma lam ya'lam." Siapa yang benar-benar mengamalkan apa yang dia sudah tahu, serius amalkan, maka dia akan mendapatkan sesuatu yang tidak tahu sebelumnya. Ada ilmu lain yang masuk dalam rasa yang kita tidak tahu sebelum kita mengamalkan. Nah, coba serius amalkan, lihat apa yang akan terjadi. Tapi beutôi-beutôi serius terus-menerus, baik itu manok. Nyoe uroe nyoe ka serius, siat sagai lé nyang hana serius lé, hana berlanjut. Ha, maka nyoe keuh seubeuna jih nyang peureulée lôn tuan peugah, amalkanlah ilmu, ha, baik menyangkut dengan tauhid, menyangkut dengan akhlak. Terutama akhlak tasawuf nyan, amalkan lam kehidupan. Dan tanyoe tawoe u dayah, beumenarik ureuëng laén jak beuet u dayah. Untuk menarik ureuëng laén, nyang paleng nampak adalah sikap dan perilaku. Meunyoe tanyoe malém, hai tuoh uko lé ureuëng gampông. Deb na cara geutanyoe, hai tuoh uko lé ureuëng gampông. Tapi meunyoe gét akai, tuoh uko. Teupeugah haba gét, sikap gét, nyang gampang dirasakan. Ka beurhasil aneuëk lôn, ka meutuwah si nyak nyan, lheueh jak beuet ka gét akai. Ha, nyan teudawa gampông akai beugét. Beudeuh gét akai bak peugah haba pih beugét, sikap menghormati beugét, tawadhu, ndak sombong. Ha, nyoe trok gampông ngon ureuëng chik nyan beugét peugah haba. Ha, beubeda ju ngon gohlom jak beuet. Ha, meutuwah that aneuëk lôn, kok gét ka akai. Ha, ka membantu orang tua, ka menyenangkan hati orang tua, nyan berbakti kepada orang tua, peue nyang ka na bab nyan, nyan beutôi-beutôi beuna. Ha, nyan lôn kalon uroe nyoe, nyoe lakée meuáh. Meunyoe seucara keudalaman ilmu rot kitab takui noe dayah Aceh. Teutapi, mungken ureuëng Aceh, kan? Nyoe hideh cit nyang bak kumun nyoe, ayah mon hideh. Ureuëng teutarik jak jaweueb, bak gét akhlak. Bagaih akhlak. Utamakan akhlak. Ha, disiplin akhlak. Sabab meunyoe i dayah hana gét akhlak, u gampông hana gét akhlak. Ha, keuneulheueh buet jih peue jak dakwah. Jak dakwah ka ipeucarông gob. Dudoe ipeubeungéh gob. Beungéh. Ha, neuk peugah nyang beutôi, kon beutôi ureuëng nyan geuh. Beungéh geuh nyang na keu geutanyoe. Dendam nyang na. Pakon? Mungkin etika tanyoe nyang kurang teujaga. Ha. Makanya nyang peureulée. Cuman nyoe sabe dayah-dayah dan hana peue-peue tapeugah habéh keudroe-droe teuh. Nyoe lôn sabe sabab meunyoe luwa dayah, ha, lôn bela meunyoe ipeuphép dayah. Tapi meunyoe sajan-sajan dayah lôn peuphép sabe-sabe. Ya, hai bagaih akai. Ya, taeu tikulah kuto, hana disiplin. Ha, meunyoe seumeujid ijok panitia bak geutanyoe teungku dayah, meuri aju Ahlussunnah teuh. Yaitu le Ahlussunnah wal Jamaah. Dudoe nyang keuh meusiseuk meulabah-labah. Ahlussunnah wal Jamaah, meusiseuk meulabah-labah. Nyan ka jeuet nyoe, nyan peunampilan dah hana gét. Dudoe iéleumé cukôp beutôi. Ya, firqah najiah, bah. Teutapi dudoe hana meunarik karena tampilan. Jadi tampilan nyan peureulée cit. Karena hinan peureulée meunarik. Mangat gét lagot Ahlussunnah, tampilan tanyoe beumeunarik. Beubeureuséh, beugét, dudoe lagot Ahlussunnah. Karena Islam nyoe tergantung berada di tangan siapa. Kalau berada di tangan orang yang menarik, membuat Islam itu menarik. Kalau Islam didakwahkan oleh pribadi yang tidak menarik, membuat Islam tidak menarik. Jadi, kadang-kadang han lagot Islam kon karena hana gét Islam, ureuëng hana gét. Ya kan? Lagée tanyoe meukat peucai bak ureuëng meukurab jaroe. Kan peucai han lagot, jaroe ureuëng meukat meukurab. Kan? Ada tapajoh peucai mangat, tapi mutah teuingat keu meukurab jaroe. Teuingat keu ureuëng mak peucai nyan meukurab jaroe, meuitubik peue-peue nyang na di dalam mutah teuh. Begitulah Ahlussunnah wal Jamaah. Buatlah Ahlussunnah wal Jamaah berada di tangan-tangan pribadi yang menarik. Ha, menarik di kepribadian. Maka Ahlussunnah wal Jamaah akan hidup. Nyoe kon. Watée tapeugah Ahlussunnah wal Jamaah sakét até. Keu hana gét Ahlussunnah cara peugah. Han teungoh ié lé deungoe dakwah geutanyoe, han teungoh ié, leupah sakét até ku geutina aku. Maka Rasulullah sukses, "Fabima rahmatin minallah linta lahum. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik." Maka hari ini pulanglah dari dayah membawa taisir akhlak yang berebut taisir akhlak. Bawalah tasawuf dalam sikap. Woe, membuat dayah semakin maju. Dan uroe nyoe beutateupeue beuh, mandum ureuëng ka meunarik jak u dayah. Nyoe saat-saat ka meurasa ka harus keumbali keu dunia dayah. Ha, nyoe dayah ka meulihan leuet nyoe. Ka irasa, ka irasa hék teuh tajak sikula kan. Ka hana 20 boh glah tapi meukeurô teuh hana glah. Ya, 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 payah dayah nyoe. Nyang bagi ajoe sikula ka jeuet keu sabu-sabu, tajok keudeh u dayah. Óh lheueh nyan takubah i luwa lalôi ngon HP, barô glah ngon HP jak jok u dayah. Jadi dayah teumpat peunyelamatan. Nyoe dudoe ukeue nyoe lampôh dayah han leuet. Ha. Pas insya Allah ureuëng ka sadar uroe nyoe. Jadi tanyoe ukeue nyoe, nyoe manusia-manusia laku droe uroe teuk. Han seb teungku uroe teuk. Mandum ureuëng jak jok aneuëk bak teungku uroe teuk. Ha, hana cara lé laén. Nyoe meunan. Ha, insya Allah ke depan. Lagée peugah lé Pak Wakil Bupati bunoe, maka óh na meumada nasihat daripada lôn tuan, selamat belajar, selamat woe gampông, tetapi ajaklah teman-teman yang lain juga ke dunia dayah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم إنا نستودعك ما علمتنا فاردده إلينا عند احتياجنا إليه ولا تنسنا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح لنا أبواب العلم وزين لنا بالأخلاق الحسنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعمل لا يرفع ودعاء لا يسمع برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود، أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم إنا نسألك أن تنور قلوبنا بنور العلم والفهم، وأن تنور قلوبنا بنور معرفتك، وأن تشرح صدورنا، وتيسر أمورنا، وأن تقضي حوائجنا، وأن تعافينا من جميع الأهوال والآفات، وأن تلطف بنا بقضائك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا رب صل عليه وسلم. هدانا الله وإياكم أجمعين. أستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengan berakhirnya acara barusan, berakhir pulalah segala rangkaian acara kita pada hari yang berbahagia ini. Terima kasih kami ucapkan kepada ayah rohani kami, Ayah Walid dan tungku-tungku sekalian. Juga terima kasih kami ucapkan kepada Bapak Wakil Bupati yang telah berhadir pada acara yang berbahagia ini. Terima kasih kepada santriwan dan santriwati dan seluruh panitia yang telah ikut berpartisipasi dalam acara yang sangat mulia ini. Saya selaku pemandu acara, terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Pulang dari dayah membawa taisir akhlak, jangan lupa amalkan isi di dalamnya. Selamat pulang kampung, abang dan kakak. Jangan lupa salaman dengan orang tua. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wahdina ila siratim mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.